Hare Krishna. Today we will be learning further verses from Narasimha Kavacha Stotram. Let us start with verse number 5. Tapta Tapta Kanchana Kanchana Sankasham Sankasam Peeta Nirmala Nirmala Vasasam Vasasam Indradi Indradi Sura Sura Maulisthaha. Maulisthaha Spuran Spuran Manikya Manikya Deeptivihi Deeptivihi Tapta Kanchana Sankasham Sankasam Peeta Nirmala Vasasam Peeta Nirmala Vasasam Indradisura Maulishtaha Indradisura Maulishtaha Puran Manikya Deeptivihi Puran Manikya Deeptivihi Tapta Kanchana Sankasham Peeta Nirmala Vasasam Tapta Kanchana Sankasam Nirmala Vasasam Indradi Sura Maulishtaha Spuran Manikya Deeptivihi Indradi Sura Maulishtaha Pura shlok. Tapta Kanchana Sankasham Peeta Nirmala Vasasam Indradi Sura Maulishtaha Spuran Manikya Deeptivihi Tapta Kanchana Sankasham Peeta Nirmala Vasasam Sura Indradi Sura Maulishtaha Puran Manikya Deeptivihi. He is dressed in a spotless yellow garment, which exactly resembles molten gold. He is the original cause of existence beyond the mundane sphere for the great demigods headed by Indra. He appears bedecked with rubies, which are blazingly effulgent. Tapta Kanchana Sankasham Tapta Kanchana Sankasam Tapta Kanchana Sankasham Tapta Kanchana Sankasham Peeta Nirmala Vasasam Peeta Nirmala Vasasam Peeta Nirmala Vasasam Nirmala Vasasam Indradi Sura Maulishtaha Indradi Sura Maulishtaha Indradi Sura Maulishtaha Indradi Sura Maulishtaha Puran Manikya Deeptivihi Puran Manikya Deeptivihi Puran Manikya Deeptivihi Puran Manikya Deeptivihi Tapta Kanchana Sankasham Peeta Nirmala Vasasam Tapta Kanchana Sankasham Nirmala Vasasam Tapta Kanchana Sankasham Peeta Nirmala Vasasam Tapta Kanchana Sankasham Vasasam Indradi Sura Maulishtaha Spuran Manikya Deeptivihi Indradi Sura Maulishtaha Indradi Sura Maulishtaha Spuran Manikya Deeptivihi Indradi Sura Maulishtaha Prashlo. तप्तकाञ्चनसङ्काशं पीतनिर्मलवाससम् इन्द्रादिसुरमौलिष्टः स्फुरन्माणिक्यदीप्तिभिः। काञ्चन सङ्काशं निर्मलवादिसुरमौलिष्टः तप्तकाञ्चनसङ्काशं पीतनिर्मलवाससम् इन्द्रादिसुरमौलिष्टः स्फुरन्माणिक्यदीप्तिभिः। काञ्चन सङ्काशं पीतनिर्मलवाससं आदिसुरमौलिष्टभिः। Number 6. Virajita Virajita Pada Pada Dvandvam Dvandvam Shankha Chakradi Shankha Chakradi Ketibhihi Ketibhihi Garutmata Cha Garutmata Vinayat Vinayat Tuyamanam Tuyamanam Mudanvitam Mudanvitam Virajita Padadvandvam Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Shankha Chakradi Hetibhihi Garutmata Cha Vinayat Garutmata Vinayat Tuyamanam Mudanvitam Tuyamanam Mudanvitam Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Virajita Padadvandvam Chakradi Garutmata Cha Vinayat Tuyamanam Mudanvitam Garutmata Vinayat Mudanvitam Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Garutmata Cha Vinayat Tuyamanam Mudanvitam Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Garutmata Cha Vinayat Mudanvitam. His 2 feet are very attractive and he is armed with various weapons such as the conch, disc, etc. Garuda joyfully offers prayers with great reverence. Virajita Padadvandvam Virajita Padadvandvam Virajita Padadvandvam Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Shankha Chakradi Hetibhihi Shankha Chakradi Hetibhihi Shankha Chakradi Hetibhihi Garutmata Cha Vinayat Garutmata Cha Vinayat Garutmata Cha Vinayat Garutmata Cha Vinayat Tuyamanam Mudanvitam Tuyamanam Mudanvitam Tuyamanam Mudanvitam Tuyamanam Mudanvitam Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi Virajita Padadvandvam Shankha Chakradi Hetibhihi. गरुत्मता च विनयात् स्तूयमानं मुदान्वितम्। मता च विनया अन्वितं गरुत्मता च विनयात् स्तूयमानं मुदान्वितम्। गरुत्मतान्वितं विराजितपदद्वन्द्वं शङ्खचक्रादिहेतिभिः गरुत्मता च विनयात् स्तूयमानं मुदान्वितम्। विराजितपदद्वन्द्वं शङ्खचक्रादिहेतिभिः गरुत्मता च विनयात् स्तूयमानं मुदान्वितम्। Verse number 7. Swahrit Kamala Tamvasam Krutvatu Kavacham Pathet Narasimho me Tirapatu Lokalakshartha Sambhavaha Swahrit Kamala Samvasam Kritvatu Kavacham Pathet Narasimho me Shirapatu Lokarakshartha Sambhavaha Swahrit Kamala Samvasam Kritvatu Kavacham Pathet Narasimho me Shirapatu Lokarakshartha Sambhavaha Narasimho me Shirapatu Swahrit Kamala Samvasam Kritvatu Kavacham Pathet Narasimho me Shirapatu Lokarakshartha Sambhavaha Having seated Lord Narasimha Deva upon the lotus of one's heart, one should recite the following mantra. May Lord Narasimha, who protects all the planetary systems, protect my head. Lokahrit Kamala Samvasam Swahrit Kamala Samvasam Swahrit Kamala Samvasam Kritvatu Kavacham Pathet Kritvatu Kavacham Pathet Narasimho me Shirapatu Narasimho me Shirapatu Narasimho me Shirapatu Lokarakshartha Sambhavaha. लोकरक्षार्थसम्भवः। स्वहृत्कमलसंवासं कृत्वा तु कवचं पथेत्। स्वहृत्कमलसंवासं कृत्वा तु कवचं पथेत्। नरसिंहो मे शिरः पातु लोकरक्षार्थसम्भवः। नरसिंहो मे शिरः पातु लोकरक्षार्थसम्भवः। स्वहृत्कमलसंवासं कृत्वा तु कवचं पतेत्। नरसिंहो मे शिरः पातु लोकरक्षार्थसम्भवः। स्वहृत्कमलसंवासं कृत्वा तु कवचं पतेत्। नरसिंहो मे शिरः पातु लोकरक्षार्थसम्भवः। कल जो सीखे और आज जो सीखे, ये सभी श्लोक का एक बार मेरे से पारायण होगा 1 to 7। आपको सिर्फ सुनना है। Verse number 1 to 7 of Narasimha Kavacha Stotra. Narasimha Kavacham Vakshe Prahladenoeditam Pura Sarvarakshakaram Punyam Sarvopadravanashanam Sarvasampatkaram Chaiva Swargamokshapradayakom ध्यात्वा नरसिंहं देवेशं हेमसिंहासनस्थितं। विवृतास्यं त्रिनयनं शरदिन्दुसमप्रभं लक्ष्म्यालिङ्गितवामाङ्गं विभूतिभिरुपाश्रितं चतुर्भुजं कोमलाङ्गं स्वर्णकुण्डलशोभितं सरोजशोभितोरस्कं रत्नकेयूरमुद्रितं। तप्तकाञ्चनसङ्काशं पीतनिर्मलवाससं इन्द्रादिसुरमौलिष्ठः स्फुरन्माणिक्यदीप्तिभिः विराजितपदद्वन्द्वं शङ्खचक्रादिहेतिभिः गरुत्मता च विनया स्तूयमानं मुदान्वितम्। स्वहृत्कमलसंवासं कृत्वा तु कवचं पथेत्। नरसिंहो मे शिरः पातु लोकरक्षार्थसम्भवः। Repeat after me now. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare.